Naungek li. Naungek li kichi na zang kha ngei himhim hia leh? Naungek li kichi ahihleh Aibulon gam leh Bungpilawn kikal a luang Tuiliam lui dung a om ahi. Naungek li kichi in tangthu ngaihna phuai mahmah a nei a. Huai thu na zak khak nai kei leh, tuni'n huai thu houlim le chi ka hi. Naungek li kichi in tangthu ngaihna phuai tak mai ana nei hi. Nidang lai, sawt lai pek in a, khua khat ah nupa khat a om ua. A pasal gilou sim ahi ngei ding a, a zi va gige hi. Khatvei tuh a zi om zou nawn mahmah lou ahi ding a, inn a kipan tai khia in a gamlam a zuan ahi. Huchiin gamlak ah hong tai a, gamlak ah a tangek toh hong khosa uhi. A pasal in a, a zi pen inn apan tai khia hi chih a theih chiangin a nungdelh a, a zon theihna teng zongin khosung khopua gamlak hitaleh a ban zon hi. Huchia hon zon chiangin a, a zi in leng a pasal in zong ahi chih ana thei ahihmanin, a muh louh teitei theihna dingin, a muh louhna ding mun ah ana kibu sek hi. Huchiin Tuiliam lui dung hon zui suk a, mun khat ah tuili liantak omna tungah suangpek lianpi omna lakah a hong khosa hi. Tua hiai a na muh suangkuakte khawng, hiai numeinu in a a tangek lai sun chiang a a silna ahi, a chi uhi. Tua hiai a na muh suang ahihleh, a pasal in a va zong ahihdan a theih chiangin, a zi in hiai kawm ah, hiai suangkuak ah a tangek lai va sel zel hi. Huchibangin a, a pasal theihlouh dingin a kibu ahi. Kum tam khop nungin a khomite'n nga hon beng ua, Tuiliam dung nga hon ben chiang un, tuili lai mun khat ah nga tam petmah tam a hon tuak uhi. Himahleh a khou bang langkhat tuak suang kawl bang ahihmanin a lut haksa mahmah a, huai kia thamlouin a tui thuk petmah thuk ahihmanin thuna maiin a ngasate mat theih hilou hi. A gen dan un hiai tuili tuh mau tawn sau mahmah, tawn thum bang nuam taka tum mang ahi a chi uhi. Huchi ahih chiangin a khomite tuh hong kingaihtuah ua, bangchi leh hiai ngasate mat theih ding hiam chih a hong lunggel ta uhi. Huchiin hichibang ngaihdan a hon nei uhi. A tungah meiphualpi kichih henla, hileh a bang langkhat tuak kawl, suang kawl ahihmanin a laizang taka a tui luang ahihna ah, a tuili tungah meiphualpi kichih hitaleh a tui sunga om ngasate pen bel sunga ngasa suan bang mai ding ahi chih ngaihdan hon nei uhi. Huchiin a khomite'n tuh gokeu singkeu hitaleh a kaikhawm theih tengteng uh kaikhawmin huai tuili tungah meiphualpi thupi tak mai a hon toh ta uhi. A hong kuang ngei a, a gen mah bang un mei tuh a hon hal ta uhi. A huchih laiin, koi lam hiam akipanin naungek kah aw a hon za ua. Khomite'n naungek a zon chiang un lah a mu zou kei uhi. Huchibanga a muh zoh louh chiang un, Ngasabeng khomite tuh lauin a kho lam uah a tai kik uh a kichi ahi. Hiai muna tuili om pen min dingin Naungek li a chi ua, tuni tanin a tuili min dingin Naungek li a kichi den lai hi. Hichibang deuh gamlaka om hitaleh, khonawla om hitaleh, mun thupi, mun min nei, gen tham ching na thei om leh, hiai nuaia mobile number kipia hon thuzak lechin, a lim va lak hiam, ahihkeileh a video va lak ki ut ahi chih ka hon theisak ahi. Ka kipak e.